Molweni, sekwenzeke ingozi eMasikizi nalapho kuthe kwachitheka khona igazi, kwadlula imiphefumlo eyi-10, that is kwasweleka abantu abayi-10. Okwenzekileyo ke kuye kwatshayisana ibhasi itshayisana netrakhi endleleni u-N8. Unobangela ke wale nto kukubana kubhlenywa kakhulu i-weather kuba bekunetha nonetha ke ngelaa xesha, njengoba naniyibona indlela uba kumanzi. So udrayiva lo wetrakhi uye wohlulakala ukuyibamba, uye wohlulakala ukuyilawula itrakhi yakhe, ze ke ngoku yatyibilika apha endleleni kanti ijongene nebhasi le. And ke ngoku izipidi zayo zombini ezi moto beziphezulu kakhulu. So ke ngoku itrakhi yabe seyingena ke ngoku ebhasini, ibhasi nayo yaphumela ke ngoku ecaleni njengoba nathi sibona apha. Njengoba besenditshilo ke i-10 yabantu iswelekele khona apha kwesi siganeko. Abanye ke ngoku aba ke ngoku babalekiselwa esibhedlele. And ke ngoku balwela impilo yabo kuba abanye base-ICU, abanye nje balimele kancinci. Kodwa bona bantu aba-serious ngaba baleqiswa esibhedlele kuba bona abanye besele bengaphenduli kwa uphendula mara iphalsi yakhe umntu ibetha. So ke ngoku le nto eziba bendisitsho yenzeke ngapha kwaseBloemfontein kwindlela u-N8. So ke ngoku and ke ngoku kubhlenywa nobana neebhasi, nale bhasi nale trakhi khange ziwuthobele umthetho wendlela xa kunetha kuba xa kunetha iimoto azibaleki kakhulu endleleni. So ke kwafumaniseka uba zona zoyi-2 bezikwisantya esiphezulu. So even nangoku le bhasi, le trakhi iye yaphuma endleleni, lo webhasi ebenokwazi uthini, uyimisa. But kuba naye ispidi sakhe besiphezulu, xa ebhrika cinga uba ke ngoku kumanzi, so yatyibilika yaphuma endleleni yatshayisana ke ngoku nale trakhi. Kwabe ke ngoku kukusweleka kwabantu. Kubantu abaswelekileyo, oodrayiva bobabini baswelekile, owebhasi nowetrakhi le. Okay, ungalibali ke usubscriber, ukhomente, ushere le video ukuze nabanye bakwazi ukuyibona.